Asosiasaun Desportu Rekreativa União, ADER União, selebra festa Natál hamutuk ho diresaun no atleta sira. Selebrasaun Natál hamutuk ADER União ne'ebé hala'o iha Sentru ADER União, Merkadu Lama, Dili, sábadu semana kotuk, partisipa husi diresaun, atleta no treinadór sira, husi modalidade basketeból, voleiból no futeból, no vise-prezidente Asembleia Jerál no família boot ADER União. Prezidente Asosiasaun Desportu Rekreativa União, Francisco Amaro hateten, atividade ne'e hanesan tradisaun ida ne'ebé iha ona tinan-tinan, hodi hametin liután amizade husi família boot União, ho esperansa boot ba tinan 2022, atleta sira hodi iha vizaun ida no misaun ida atu kompete ho di'ak liután. Ne'e hanesan tradisaun ida. Tradisaun ida hodi uluk, ami-nia aman sira uluk. Ne'ebé harii klube ne'e, ya, tinan-tinan, kuandu iha véspera Natál, tenke halo de'it buat ruma ba membru sira, halo de'it buat ruma ba atleta sira, jogadór sira, família, para hametin liután amizade entre hotu. Ne'e sai tradisaun ida. Ohin ne'e, hanesan kontinuasaun fatin de'it, saida mak uluk sira. Tinan-tinan, bele halo serimónia ne'ebé simples, hanesan. União halo esforsu para bele realiza, organiza eventu ne'ebé. Esperansa ba tinan oin, liuliu ba jogu sira, jogus União partisipa. Rezultadu ida hetan di'ak, modalidade basketeból, voleiból. Treinadór sira konsege fali jogadór sira primeira divizaun, segunda divizaun, iha modalidade basketeból, voleiból, ekipa femininu. Só ke futeból maka to'o agora seidauk, ami tenta, ami esforsu, buka treinadór seluk, ami hetan, ami espera katak iha 2022 ne'e, bele prepara, kuandu Federasaun Futeból sai ona kalendáriu atu komesa jogu, entaun União prontu atu prepara atu kompete. Entretantu, Vise-Prezidente Asembleia Jerál, Cipriano, enkoraja atleta sira treinu nafatin hodi hetan oportunidade ba rai-liur. Mensajen ba atleta sira maka husu, se bele karik, buat ida desportu ne'e buat di'ak ida, embora amadora, maibé kuandu sira tuir didi'ak sira-nia prestasaun di'ak, sira bele to'o nivel nasionál, dala barak ema liur haree sira-nia prestasaun di'ak liu, bele sai ba liur tan. Ne'ebé, ita komesa husi ki'ik sa'e. Ne'ebé, desportu ne'e ita tuir, ita la lakon buat ida. Karik atu manán osan ka lae mós, di'ak ba saúde, di'ak ba ita dezenvolve duni kuandu ita hakarak atividade ne'ebé ita hakarak dezenvolve, ita bele hetan susesu, i depois ita bele hakat naran. Natál lori dame no domin, esperansa boot ba tinan foun, União bele hetan prestasaun ne'ebé brillante. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.